Blow na. Yes. Okay. Dami na. Happy birthday to you. Wait lang daw. Pwede mo na phone. Sa cellphone, maglalabas ka. Sinabi na sa akin ni Nay. Naya, Pinatapon. Naku, basura lang naman. Ay, naku, basura. Happy birthday, Naya. Basura lang naman. Wow, ganda. Okay lang yan. Baka mahulog ka na. Okay lang yan. Baka mahulog ka na. Ayaw niya pala nung happy birthday.